Rangoon i kan um lio a hlan deuh cang kum li kum nga hrawng rau. Khual ka tlawng le ka tlung le kan nu nih a CEBC nih crusade tuah ding an in sawm le ai man lo ka ti ti le ka sia her tuk le ka rak i man lo tak tak bia khi si. Le tutan hi Bawipa nih a ṭha bik tiin caan a khiah rua ka ti. Cutan cu kei zong kai manh lio te nan sinah hin tuzan caan ah crusade tuah dingin nan van ka sawm ve tikah kai lawm tuk. Ka chim dingmi zong hi chokeng tu ṭha ti si ko. Keimah hnak hmanh in nan pastor te nih an chim khawh deuh ding khi a si ko nain an van ka hoih bia si le an cung zongah kai lawm tuk. Khrihfabu nan cung zongah kai lawm tuk timi hi tuzan caan ah biahmai ṭhi ah chim ka duh. Cun tlawmpal te a ka theimi zong nan tam deuh la ti ka zumh. A ka thei lo zong, a ka hmu bal lo zong nan um lai caah dimdim pa hi a ka thei cem tu si le introduce a ka tuah rua la ka ti le a ka tuah duh bak lo. A ruang cu zeidang si la lo, khua khat kan si caah ai rinh le si la le a cheu nih ka theih lai lo caah keimah te le keimah te self introduce van i tuah ning law. Cun atu hi keimah lawng ka si lo, kan nu he kan si le zeiti si khom ah kan nu zong van dir ta ko seh, van hmu ta phot ko u. Van dir ta kha. Okay, tali ha van. Amah zong nih ka kalnak kip ah hlan lio ah hin gospel kan vahnak in ni 45 Miram tlang le Zophei tlang ah kan vak le kei hi a saza ani hi ka siangngakchia zong rak si le kan note in gospel ah kan rak vak ti le tu cu kan upat lei sang khi vancung phak lai ah atu hi kan pahnih tein kan vak ṭhan le Bawipa a ṭha tuk le kan nu hi hmun hal a si, kei hi tlangpi ka si. Tlangpi cu Kawl holh li ahcun ṭawng ci ti ka si le cu khua ka si le nan thei lem lo ka khua zong. Ka min hi Gordon Zaṭhio si le Gordon hi cu Mandalay siang ka kai lio ah hlasak thiam tuk mi Gordon timi rak um le ka uar tuk nak ah kai benh mi si le ka min taktak zong si lo. Ka hrin ṭhan nu si seh law vei hi zong hi ka telh la lo, Zaṭhio ti bak ka si ko hnga. La tu cu Gordon Zaṭhio ti ka lan cang le an kau lak lo le e ka hei ti ve ko. Le tlangpi ka si. Tlangpi ah hin tang li tiang ca ka cawng. Farawn ah tang nga, tang ruk, tang sarih ka cawng. Halkha tang riat, tang kua, tang hra ka cawng. Cun tang hlei khat, tang hlei hnih, tang hlei thum, tang hlei li hi Mandalay MSc hi Rengkun ah ka cawng le ka chuah le cangka Steven pa he Halkha tuition kan rak phun. Laitlang ah tuition a phun hmasa bikmi hi kanmah unau, kanmah pa fa kan si la ti ka zumh. Cu hnu cun Thlantlang nih herh an ti le Thlantlang ah SAT tlawmpal ka ṭuan lio ah ruah lo pi in council ah lo nga sisei o ka ṭha ka si le kum riat ka ṭuan. Cu hnu Pathian auhnak Saikah khua ah ka dong le a rian ṭuan dingin Saikah khua bak ah cucun ka tlun khan Pathian rian ka ṭuan cang la tiah bia kai khiak i khan 1981 in Pathian rian ṭuan ah ka lut i Halkha khin pastor ka ṭuan i cuka cun khi ka ka ṭuannak ah UPC rak si le kum kua ka ṭuan. Cu hnu evangelist ka ṭuan. Cu hnu Bible sianginn zong ka va kai. Cu hnu evangelist kum nga ka kai rih. Cu hnu Malaysia ah pastor kum thum ka ṭuan rih. Cu hnu ka hong le evangelist ṭhiamṭhiam Bawipa nih kei cu ka fialmi si ka ti le ka ṭuan la ka ti lio ah ruah lo pin hi Dallas khin ka hawinu nih phone van ka chawnh le East West International Ministry nih Kawlram ah rianṭuan kan tim caah a fel timi kan kawl piak an ti le nangmah hi na ṭha la tiah kan ruah. Na duh maw an ti le thlakhat caan ka pe u. Kan pom dan ai khah le evangelist ka si caah an duh paoh an ka control ding bak ahcun ka duh la lo ka ti le thlakhat hnu ah Dr. Bob Livesey timi rai cu he cun kan i tong le kha hnu ah khan East West min in rian kan ṭuan. Asinain kan ṭuanmi taktak tu min kan bunh Church Planting and Training Center kan ti i Kawlram ah Kawlram ah hin Khrihfa an tlawmnak ah an rich area ah pa Khrihfabu thar bak ka dir la timi pastor le evangelist a duh paoh kai khawh tiin kan tuah i cu rian cu atu tiang hi ka ṭuanmi a si i nan Khrihfabu sinah cun chim ko ning law kei zong ka upa i kai dinh dengmang cang caah vei hlei ruk tinṭan kan pek hna i pastor 350 dengmang training kan pek hna. Cu hna nih cun Khrihfabu an dirmi hi 300 reng lo Bawipa thawng in kan dirh cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Le cu rian a ṭuan liomi ka si. Le cucaah cun Ramlian Sangpa ka upa Reverend Dr. Sang Or nih hin Lian Lian pa nang cu Pastor of Pastors na si a ti le ka si kai ti ve reng. Zei ruangah pastor training petu ka si le a zohkhenhtu zong ka si le tuzan ka rian hi evangelist zong ka si, cun field director zong ka si, pastor of pastor zong ka si le atu Warren Wiersbe bantuk bak hi ka si ka ti le kai lawm ngai. Cucaah kei cu Bible sianginn zong ah ca ka chim, cun pastor zong kum 12 ka ṭuan, cun evangelist zong kum 6 ka ṭuan, atu zong evangelist kai ti peng rih, kai pi teng rih. Ca ka ṭial zong ah director e cu e kha kai ti bal lo, reverend ti zong ka duh lo, doctor ti zong ka duh lo, evangelist Gordon Zaṭhio kai ti bak ko. Atu zong evangelist in kai hmu, kai lawm tuk. Kei a tlak lo pa le kan nu hi hi bantukin nan biaknak Pathian biathiang phuang dingin caan ṭha nan kan pekmi hi sunglawi kan ti tuk. Khrih sunparnak cah si ko seh. Le tuzan caan kha vial kha keimah kong kai chimnak si seh law, fa hi panga kan paruk kan ngei. Pakhat vancung ah ai din cang, pathum US an um ve, pahnih Rengkun ah khua an sa rih, tu pasarih kan nei le Rengkun ah cun Teni pu an ti chel, Bawi Za Thawng pu an ka ti chel. US lei ah hin cun Van Za Lian pu an ka ti le Van Van pu ti zong ah hin an ka auh timi te kha van chim ta ka duhmi si. Kan nu amin kha ka chim ma chim lo hme? Oh, kan upa cang le ka chim chim lo ka thei lo. Pi Van Hnem a si le amin hrim a ṭhat khawh ning hi ti awk ṭha lo kha si le. Pathian bia ka rel ta ba la. Hosi a ngan 4 a hme 6. Ka mi hna nih keimah cu an ka hngalh duh lo caah an rawk timi te hi, hihi Mirang holh ahcun "My people are destroyed for lack of knowledge" ti ka si. Ka mi hna cu hngalhnak an bau ruangah an rawk timi hi ha ka van rel hmasa duh i, cun nan tlangtar nan ka tar piakmi, kan tarmi, kan chim ding biapi tak i kan aupi dingmi cu cu Bible cutang te cu ka van rel ta lai i, a dihlak in a tam tuk lai caah Chanrelnak cauk pakhatnak a ngan 29 a hme 12 te lawng ka rel lai. A cheu le bang cu nan rel rih la lo, ka rel lai. Chanrelnak cauk pakhatnak dal 20 le dal 9 cang 12. Rumnak siseh, upatnak siseh, nangmah sin in a rami an si i, nangmah nih zeizong vialte kha na uk dih. Kan kut chungah hin ṭhawnnak le thazaang an um i, na kut chungah hin mi vialte hngalhter khawh, mi vialte nganter khawhnak thazaang pek khawhnak a um. Cucaah kan Pathian, nangmah cu kan in lawmh i, a sunglawimi na min cu kan in thangṭhat, a ti. Cun a tanglei te ah hin ka van rel rih ko la. Sihmanhsehlaw hi bantukin kannih nih lungtho tein kan in pekchanh khawhnak hnga caah hin keimah cu ahodah ka si, ka mi hna cu zeidah an si? Zeicahtiah zeizong vialte cu nangmah sin in a rami an si i, kan in pekmi hi nangmah ta lila an si ko. Kan in pekmi hi nangmah ta lila an si ko. Bawipa nih a biathiang a kan theihtermi thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kai lawm tuk. Tuzan hi Pathian cawkengtu ṭha timi tlangpi tangah tuzan a zan khatnak ah chim ka duhmi cu chawkengtu nih hngalh hrimhrim a herhmi timi hi tuzan ah chim kai timhmi a si. Thlacam bu tein rak ngai u law keimah ca zongah thla rak cam u. Atu an chim bantuk khan kan upa cang. Kan tha zong hi milo cuk tluk in a cak ti lo. Kan aw hna hi a dongh lei ah khin a daw niam hna khan a ṭum. Le cu bantuk si caah khan ṭha tein kei zong ka aw zong ka chuah khawh, nan theih khawh nakhnga ding caah taksa thazaang, thinlung thazaang, thlarau thazaang ka ngeih khawh nakhnga thlacam nan thinlung te zong rak ka bawm u tiah kan sawm duhmi hna a si. Zei ruangah dah minung tampi hell ah an tlak lai? Hngalh ding biatak an hngalh lo caah. Zei ruangah dah minung tampi nih chawva pek an duh lo? Biatak hngalh an duh lo caah. Hngalh lo cu rawhnak bak a si. Phundang i chim le bang ahcun chawkengtu ka si ti i hngalh lo i zeitindah ka ken la le zeitindah ka pek la ti hngalh lo cu rawhnak bak a si. Hngalh lo cu rawhnak timi hi a hmaan tuk. Hringhran. Hlan lio ah hin ca pakhat ka rel. Australia ah mino nawn te mirum taktak nupi zong nei lo tlangval. Mirum taktak a um. Khuate mi an si. A nu ai ṭhit lo zei ruangah. Khua le tlawng tuk le amah tein um ko seh. Khuapi ah ka nu cu ai nuam la lo a ti le a chiah. A rum tuk taktak, a rum tuk taktak. Kum sau nawn te khan minthang ngai ah a van i tuah i cu tikah cun a hawipa hi a rum ve lo le khuapi zong a pem kho lo. Veikhat cu a hawipa va kal le a nu kha va leng. Kha ka kawipa cu minthang taktak sala a rum tuk cang i tlangval no te sinain thakhat ah hin zeizat dah an kuat tawn a ti. Na kawipa rum le rum lo hi ka ca zeihmanh san a tlaihnak ka thei lo a ti ko. Zia tangka an kua lo maw? Kua bal hlah. A ka kua lo. Zei taktak hmanh ban kuat lo. Zei dek a si hnga hi can bantuk hi caku chah nawn pi khi thlakhat veikhat cu postman pa nih a van ka pek lengmang le zei kong a si ti zong ka thei lo. Amah nih herh te rua la ka ti le ka thingkuang ah ka tlem hna le a um tung ko ti. A lung a hring. Vala hnik a ti le a va lak le a kawipa khuaruar ko. Na thei taktak lo maw? Oh, ani ka ca rak thiam ve lo cu. Ca sawsawh ka rel le ka chiah ko. E tangka pei thlachia te an kuat hi. Hngalh lo a va fah ning cu. A fapa a rum tukmi nih phaisa tampi kengkawi dingin a kuat ko nain a hngalh lo ruangah a thoh lo le ei chia em em in a ei ko. Australia hi an kong hi ni chuak si pa. Pakhat pa ve bak New York ka tlawng la ti le ticket te nei le vanlawng cai cawk kho lo. Tinbaw ticket ai cawk le an kal hlan deuh ah Kawm dip kan ni la fangvui dip Halkha nih kan ni Thlantlang peng tlang khualei hrawng tlang pelei hrawng lungler hrawng le cun kawm kan ti le kawm dip a phomh a phomh le sawng khoi khat in ai ken le ai thawh ve. Hawi dang tinbaw cung i rawl einak khaan i an va kal ah ei ve bak hlah. Kha kawm dip te kha tikik te he ai barh lengmang ai barh lengmang. A donghnak ah cun kawm barh kawm kawm dip i barh peng cu va ṭhes hmanh u. Nan dai leng kho bak la lo. Dai zong dai leng kho ti lo. A der viar. Aho zong nih le Laimi bantuk in si lo cu Mirang te hna kan timi hi. A taktak ah Laimi hi aw nu hrin thluak ti cun kan fim deuh nak a tam tuk. Cu ruang an khua min ka chim la lo. Thlantlang peng khua pakhat nih an khua siangbawipa kha khawmpi va zawh le hi ma siangbawipa zawn son an ti kan khua um seh khua bawi zong ah kan thim la lo an ti cu. Mirang hi fim tuk ah ruat hna la o. An kan teinak um len nan Lai thluak a men men lo cu. An va kom ve lo le an hal lo cu. An sia zong herh lo cu. Ni ho kan phan deng mang nan thil ti mu ti bantuk kan van chim ah. An i tim le a sawng khoi ka tan tim pah cang. Pakhat nu nih ah brother unau tinbaw kan i cit kan kan zoh peng a vei khat te hmanh breakfast zong na ei lo hawi sinah lunch zong na ei lo dinner zong na ei lo zeite dek sawng khoi chung le dip te nai bar leng mang midam lo ma si ti ka dam ko atu belte hi New York phak lai ka dam ti lo zia zeitin na ei duh lo na ei lo ti le ve aw tangka ka nei lo le lehmah cawknak te lo hi ka nei le to eh tangka hi ka nei le lo cu ka ti le kawm dip khi ka phomh ka phomh le cu cu ka varin ken mi khi ka ei lengmang la tu hi ka dai leng kho ti lo ti a va poi dah aw ti zeidah a poi na ti ticket na cawk mi a khan pe rawl man vialte ai tel cu ti le a va poi dah a ti a niau zaw kan phan hngalh lo hi fak ko lo maw atu zei ruang ah dah Laimi tampi nomh hnga tluk i kan i nomh lo lawmh hnga tluk i kan i lawmh lo thluachuah hmuh hnga tluk i thluachuah kan hmuh lo ti ahcun kan hngalh lo caah a si. Cu ah ai telmi cu cu ah ai telmi cu Pathian chawkengtu kan si ti hi kan hngal lo tuk, kan kaa lawng in kan chim. Kan lung a pem lo. Kan cohlang kho lo. Cu ruangah atu i crusade nan van ka sawm zong ah hin ka zet ngai te. Hihi cu zapi nih cun an ngai duh bak lo mu ti cu ka thei ko. Fak deuh i chim le a cheu le bang cun nan pum ti dah lo le bu hmanh nan chuah phah la. Sihmanhseh zeiti si hmanh ah zaangfahnak tein ngai hram ko u. Nan i chir bal la lo, ṭha tein nan ngaih i Thiang Thlarau nih nan lung an pemter hna ahcun nan i chir la lo. Chaw kong ah nan hrin ṭhan te la. Ha, cucaah cun tuzan ah chawkengtu nih hngalh herh hrimhrim mi timi te hi pakhatnak zeidah kan hngalh ding a si? Hi kan hngal taktak lo cu. Kei te hna zong ka rak hngal lo. Pastor ka ṭuan lio zong cu tipin ka hngal lo. Zeidah ka rak hngalh lo le mi tampi nih an hngalh cio lo tiah cun zeizong vialte hi Pathian ta an si dih i kannih cu amah nih a kan kentermi chaw lawng a kengtu kan si ti hi kan hngal bak lo. Kan hngal bak lo. Cu tan tu zan caan zong hin Bible ca cang li cang a hrawng ka van rel la le ka siaherh tuk ahcun hang ka zul u ka ti tik zong ah i nautat bak hlah u. Chawkengtu kong sinak he a vei khatnak Bible nan rel zong si men la hi tukum chungah i nautat lo tein nan ka zulh la. Ha hang ka zul u ka ti ahcun zom anu a ben a bia Deuteronomy a ngan pahra a hme hlei li ah zeitindah Pathian bia nih a ti? Zohhmanh a ti cu a sang bikmi van hna le vawlei le a chung i a ummi thil vialte hi Bawipa na Pathian ta an si dih. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. Van khi nan zoh bal maw? Van ka rak zoh le ka pianthar hlan ahcun lapsawng phuah lei in kai la. Bawipa tan si di a ruah ka rak thei lo. Zantim thlavang tangah kei vial lunglen tuar in ka hei phuah thul cu her her lo mi. Van kan zoh le Pathian ai tel ti a ruah awk kin hngal lo. Thlapa kan zoh le lunglen tun kan i la. Arfi kan zoh le eh kan ti. Sihmanhseh Bible caan a kan fial hi u le nau hna, ka fale hna, van khi Bible nih an fial ning in na zoh bal maw? I ruat. Van khi nika thlapa arfi van dum khuadawm zumhnak he maw asiloah Pathian upatnak he na zoh bal maw? Zoh law ruat hmanh. Zoh hmanh a sang bikmi van hna a ti khi. A van changtu a zei ti rih? Vawlei le a ti cu. Vawlei zong hi zoh sawn zoh ding si lo cu. A Rangoon i rian a ka ṭuanpi mi Mirang pa Dr. Bob Lipsey nih a timi cu kei cu khual ka tlawn tikah hin kai lawm tuk a ti. Ka tang i khuadawm ka hmuh tik le fing le tlang ka hmuh tikah hin vanlawng cung zongah ti khual ka tlawn i motor kai mawngh zongah ka khamhtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Bawipa tu ka thangṭhat a ti. Vei mu thlarau bia ti fing le tlang le thingkung tiva te hna pangpar te hna zoh ah hin cun aw thinlung ai dang. Kha cuticun na zoh bal maw? Va ruat ta hmanh. Cun a chung i ummi thil vialte a bak tuk. A chung i ummi thil vialte hi zeiti Bawipa na, na Pathian ta an si dih a ti hi. Na Pathian ta an si dih a ti hi. Pathian ngeihmi a va tam ning hi. Cun kannih nih kan duh lomi zong Bawipa nih a taiser. Atu Pathian hi ruahnak pe a sermi chung hin tina selaw Bawipa na sermi chung in van zoh ting ti ka duhmi cu rengkun ummi cu fikfa celh kan celh lo le fikfa hi her kan her hna lo ka ti hnga nain Bawipa nih ka tan si ti la. Malaysia le bang ahcun hmaifa hi a tam. Hihi kan herh lo la ka ti la za ṭhio na hngal lo. Kha hmaifa zong ka ta a si an ti. Ti. Herhte zong a ta an si. Ram fate zong Bawipa ta an si. Pangpar par set lomi zong Bawipa ta an si. Cuticun zoh hmanh perspective vawlei lei na zoh dan hi van tuak hmanh. Khan nih khan na thinlung an danter la. Van zeitin dah na zoh? Vawlei zeitin dah na zoh? Sermi thil vialte hi zeitin dah na zoh? Zeitin dah na hmuh? Na ta maw na rel? Pathian ta ah kan ta kan rel kho khawh men. Kha cucu Bible nih a van kan chimh ta hi bu. Le a tanglei ah ka van rel rih la. Leviticus 25 23 ah ram cu zungzal cun nan zuar la lo. Zeitintiah ram cu keimah ta a si i a si. Zeitintiah a van ti rih. Nannih cu keimah sin i mipem le khual nan si. Israel mi bak ka ti hna hi ram cu nan ta a si lo. Keimah ta a si. Zungzal ca in nan zuar kho lo ti ko. Kannih cu kan pipu ram, kanmah tlakmi, kanmah timi, kan ti le Bawipa nih cun naisai ram hi nan ta si lo, keimah ta a si. Zungzal ca in nan zuar kho lo tiah Israel miphun tiang a rak ti hna kha. Atu kan relmi kha kan dolh ṭhan rih la. Chanrelnak pakhatnak 29 12 zawn te hi ka van rel rih la le 14nak ning ka zulh te la. Rumnak siseh, upatnak siseh, nangmah sin in a rami an si i nangmah nih zeizong vialte kha na uk dih. Rumnak an si ah, upatnak an si ah, atu hin nanmah tawk cio in upatmi dawh nan si aw. American ram i hong phanmi cu mu a zeiti a zeiti si zongah Lai lei nih hin cun rianṭuan mi thathu tete zong hi an in upat pah hna cu. An tlung lai e ti na nan inn ah ka ihkhun an rem la le an nei lo ar hna an cawi la le an in thah hna la cu. Upatmi a dawh nai til thulh ve hi. Kha zong kha Bawipa sin in a rami si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat cu i uah ding zong kan si lo cu. I uah ding zong kan si lo. Laimi cu rengsan kan i ziak bak lo. Rum zong kan i siak lo. Uah uah lei ah kan kalpi. Satan kan lo tuk kan pu. Ha hang ka zulu zaangfahnak tein a hme hlei linak. Zeitintiah zeizong vialte cu nangmah sinin a rami an si i kan in pekmi hi nangmah ta lila a si ko. Cucaah khuazei paoh ah chawva pe siu kan ti tik zongah hin an kentermi hna ka dawh Bawipa pe siu kan timi si ko cu. Nangmah pa, nangmah nu ta taktak an si lo cu. Na pek tik hna kan pek, kan nih chung vial kan pek, an nih vial an pe lo. Tin ruat hlah. Bawipa ta, Bawipa nih a kan kentermi, Bawipa sin ah amah ta lila kan pekmi a si. Thil kan i hlanmi an kan hal khi thinhun phung si maw? Mi bel vai hlan. Hang hang ka pe cang in ti seh, na thin va hung. Kha bantuk minung cu khua bawi ka ṭuan lio siseh kan chuah hna la khuan. Mi thil vai hlan mi pe khi ingpuan phun i i lak te hna cu ningzak si. Chaw le vak kan in pek ding si e ti hna i kai pum duh ti la lo ahi ṭheu ahi ṭheu ahi ṭheu ti cu ningzak na si ningzak a si. Kan ta kan pek ṭung lo. Bawipa nih a kan kintermi pei kan pekmi si ko cu vawlei cung minthang cem mifim cem ah chia khawhmi Solomon nih pei a kan cawnpiak hi. Solomon nak fim ah ma kai rel. Solomon fim hnak i a fim deuh ah ma kan i rel. Cucaah kan pekmi hi Bawipa ta lila a si. Kannih cu chawkengtu dawh kan si hi. Cucaah hngalh bak dingmi cu aw a tlawm ah a tam ah ka neihmi tete hi Bawipa ta dah an si ee. Pathian nih hin chawkengtu kan si tikah a tawinak bik in Pathian nih chaw a kan kentermi ah ai telmi hi time a caan talent kan thiamnak kan fimnak Thlarau laksawng kan comi tiang treasure kan rumnak kan neihchiah hi vialte hi Bawipa nih zohkhenh hna seh tiah a kan pekmi an si. Caan hna hi na ta si lo. Na talent hna hi Bawipa nih an pekmi si. Hawi hlei na fim ah uah hlah. Bawipa nih an kentermi si. Chaw le va vialte hna Bawipa nih a kan kentermi si. Ka ṭhawng, keimah thawng in tiah ruah hrimhrim ding kan si lo. Cucu keimah ta keimah chaw kan pek kan ti ahcun uah a ol te. Khrihfabu tampi ah ka tlawng. Hmun tampi ah Bawipa thawng in phung ka chim. Mi uah ka hmuh hna. Ai uahmi cu an tampi mi lakah a cheu cu an thawhlawm a tam caah hin pastor zong an uah hnawh hna. Member zong an uah hnawh hna. Ṭhutnak hmanh ah hmainawn i van hruai thulh hi an ngiar. Khani khan tangah thlak hna an thlarau nun. Hngalh lo cu a poi tuk. Aw kan chungkhar nih tu zing i kan pekmi hi Bawipa nangmah ta na kan kentermi chungin kan van put ko ti hmanh i toidor hmanh nai lawm la le thluachuah zong na dong deuh deuh la. Job 41 11 khi kan Lai holh a leh ning ahcun phundang hrilhfiah deuh na leh le NIV bak ahcun everything under heaven belongs to me ti ko. Pathian bak nih Job sinah a timi cu vantang i thil vialte hi keimah ta an si. Job a tuar siling a celh celh lo i Pathian cu a mawhchiat ngam lo nain zeidah ka palh le zeidah ka si le hi ti ko hin Bawipa nih a ka tuah le a ka to hnga ti a ruah lio ah khan Pathian nih a van lehmi cu zei paoh vantang thil hi keimah ta dawh an si hi. Khakha donghnak ah Job le bong cu a lung a pem tuk le a sual hna ai phuang le a neihchiah tiang let hnih in a karhter kha. Kha Salm 24 a hme pakhat kan rel ciami kan rel mi kha va zaangfahnak tein ka zul rih u. Vawlei le a chung i a ummi thil vialte hi Bawipa ta an si. Vawlei le a cung i a ummi minung vialte zong hi amah ta kan si dih. Nang zong Bawipa ta, kei zong Bawipa ta. Ahohmanh khi va nehsawh ding zong kan si lo. Bawipa ta cio an si. Kei zong Bawipa ta, zei kan rel lomi mihrut hmanh khi Bawipa ta an si. Ka tlanval lio in ka bo ah ka tuak tawn. Hiti ka i ah hin zei ruangah dah mihrut nih hin hitin an rak duh hnga ka ti. Tlangpi kawl hngak hna cu ka kawi ti bak in kan i kawi cu. Thlantlang sa ka tuan lio ah ka sinah ka iter le a hrik zong a ka chawnh viar cu. Kawl holh zong khi keimah nih ka chimhmi si cu. A donghnak ah keimah hna kan a thiam deuh cang le Lai holh i thil kan phur i a rit tukmi khi heh lo maw kan ti hna Kawl holh la leh cu heh bu la a ti cu. Hi bong hna khi ka rak nih sawh sual. Sihmanhsehlaw Bawipa ta a si. Nan fale lakah faṭia ṭum lo hnak hi Bawipa ta an si. Zei i kan rel lomi zu tama te hna zong khi, zuri te hna zong khi Bawipa ta an si. Minung vialte hi Bawipa ta bak kan si. Vawlei chung i kan hmuh lomi zong hi Bawipa ta si. Vawlei tang i ah hin kan hmuh lomi sui le ngun an tam tuk. Israel ram kam rili sen tang i ai phummi le bang cu Russia an mit a thi tuk. A tam hin a tam tuk. Kalaymyo upi ni tlang hrawnpi tang i ummi thilri hna khi i la kho seh Laimi hi a rum tuk ding kan si. Vawlei tang i rumnak vialte zong hi Bawipa ta an si. Belhar khuataw Lulpulung le Belhar an van i pehtlaihnak tiva rel hrawn a cheu le bang lo sin India ram ah meng hnih ai sawn ti khi ka tang zong hi mu diamond thil tampi ai ermi zong khi Bawipa ta an si. A cung he a chung he Bawipa ta an si. A minung zong Bawipa ta kan si le cu ta cun Chawkengtu kan si kan ti tikah Pathian chaw a simi nangmah le keimah nih Pathian chaw a simi thilri le fimnak le thiamnak hi kan ken khi si ko. Kan pek tik zongah Pathian chaw a simi nangmah le keimah nih Pathian ta a simi nih Pathian sinah a sunparnak caah a ram kauhnak caah kan pekmi a si ko. Kha Salm 50 pahra 12 hi nan theih kan theih zungzal mi si. Keimah lawng ka rel la. Zeicahtiah ramlak i a ummi saram vialte hi keimah ta an si dih i tlang thong khat cung i a tlongmi saṭil vialte khi keimah ta an si dih. Ramlak i ummi va vialte cu keimah ta an si i lo lak i a ummi thilnung vialte zong keimah ta an si dih. Ka rawl ṭam sehlaw kan chim hna lai lo. Zeicahtiah vawlei le a cung i a ummi thil vialte cu keimah ta an si dih. Bawipa nih Pathian kan relmi thluachuahnak kan pekpiak ṭhan seh. Hakai a ngan pahnih a hme pariat zongah zeitindah ti ngun cu keimah ta a si, sui cu keimah ta a si tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Cucaah pakhatnak chawkengtu nih kan hngalh dingmi cu hi zeizong zeizong vialte kanmah lila he Pathian ta kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A pahnihnak ah ka van chim duhmi zeizong te Pathian ta an si lawng a si lo. Chawhmuh khawhnak ṭhawnnak zong a kan petu a si ti i fian bak ding a si. Chawhmuh khawhnak ṭhawnnak tiang hi Bawipa nih a kan pek. Deuteronomy a ngan pariat a hme 18 ahcun chawva hmuh khawhnak ṭhawnnak an petu hna cu Bawipa nan Pathian kha a si tiah i cinken u. I cinken i su. Ka rel la le ka zul u. Tuzan bak ah senior pastor pa nih chim bantukin i lawipi dingah i lak dingah hi ka uar taktak mi si. Kha zaangfahnak tein ka zul u. Chawva hmuh khawhnak ṭhawnnak an petu hna cu Bawipa nan Pathian kha a si tiah i cinken u. Bia kan hal ta hna la nan i cinken la maw? Biatak dawh i cinken u. Calellel tete na ṭhutter hlah u. Pathian bia ai cinken duh lomi hi mi zei ruaram lo dawh kan si cu. Mi he kan i siknak bia vial kum li chung hmanh philh lo. Bawipa bia vial vai ngaihter duh lo bantuk, vai relter duh lo bantuk, ka philh zongah a poi lo ti bantuk hi ve aw lungngan hi zu tama sinak in a sual deuh. I cinken u timi cu i cinken phung si. Cucaah cun American ram nan phan. American ram nan phak khawhnak zong hi nan fimnak maw ai tel? Nan thiamnak dah ai tel? Thiamnak in American ram phanh siseh, Khrihfabu hi zat lengluang zong nan um la lo. Nanmah pawl tete zong hi tampi kan in hmu hna la lo. Nan kan hmu cio la lo. Atu nih cun nan vai uah cu. Nan i cinken duh lo cu. Company rian nan ṭuan khawhnak te zong khi nanmah ṭhawnnak si ṭung lo. Atu i ka ṭhawng tuk e, rian ka cok tuk e a timi khi motor nih na ke in rial seh, Pathian nih zohkhenh hlah seh. Na vorlei ke in rial seh, in cik buk hna seh, zei hme na lawh la? Siangsa lam cun Laimi cu nan va ṭuan lem hnga maw? A va ṭuanmi zong holh kho lomi nu mu pension an in pek hna le van ṭhat. Zeicahdah nan chim khawh la? Patient worship a kan hruaitu hna zong keimah kai tel lo ahcun thlarau a tla lo ti phun in nan kan uah hnawh ahcun nan hrompit seh. Reverend Tlang kan dawt tukmi tlangpi nih kum khat chung aw chuah kho lo. Kan zaangfak tuk. Cu pei kan si ko cu. Phung zong chim khawh ṭung lo. Sinain Pathian nih a dawt le phung van chimter khawh ṭhan. Zeitin tha vivi pa Kha tluk na der cang na chuah khawh ti lo. Na aw na van chuah khawh zei ti hme ai thok ning ka ti. A tawinak tein ka chim la aw lian lian pa. Vei aw hiat taih khi aw hiat taih bat nest khi aw dur za le dur 16 ka van din bak khin dawh hiti kai leh cu a ti. Khan dawh holh cu a va si hnga ma si hnga lo dek. Ka hawipa ka secretary pa Karen pa tan thut cathiam em em a der tuk cang. Sibawipa nih saya nikhat ah hin hnget taih dur thum lengmang ding van ti le saya dur thum chim hlah dur khat zong kai cawk kho la lo. Cu pei kan si cu minung tham. Cucaah cun rian na ṭuan khawhmi le thil na ti khawhmi, motor nai mongh khawhmi, inn hna nai cawk khawhmi, rian hna na va hmuh vemi hi aw vancung kan Pa Pathian thawng a si. Cucu kan i cinken ding hrimhrim ah Bawipa nih tuzan caan ah an duhpiakmi hna a si. Kha cun pathumnak Cu zat hi zat kong, cu zat hi zat keng hna seh ti a kan phawtu zong Pathian a si. Anih cu hi zat ning keng seh, anih cu hi zat nei seh ti a kan phawtu le a kan zamtu hi Bawipa a si. Saphawt ahcun Lai lei i sa an kan phawt lio ah khan cun hi zat seh, hi zat seh ti hi um hlei lo. A thau vo khat ti u, a tit vo hnih an ti chel. Sihmanhsehlaw saphawtu miṭhalo nih hin cun sanphawt ah hin anmah sahlawh rualchan tu hi tampi in phawt hna le kan khua pa le bang cu a min ka chim la lo saphawt ah hin a rem lo deuhmi paoh hi saril lian pipi he phawt hna le vok thau le caw thau hna he phawt hna le an chungkhar deuh paoh hi a thin le la he kawl hna cu khoi hme amah a ṭhut khoi hme ṭhut hei din ti cu Minung cu sa kan phawt hmanh ah kan ṭei lo. Bawipa cu zaṭhio nih hi zat co seh. Anih nih hi zat co seh. A ti tikah hin a ṭha bik a theih le kha zong kha a kan phawtu si. Reverend Ramhre hna hi hi zat hi si ve seh, co ve seh a ti le amah sining te chiah ve ko hna hi. Kanmah cio zong cucu kan si. Kan rak i thei lo. Cucaah cun aw mi zong khi Bible pem ahcun mi zong khi va hngar len a um ti lo. Mi zong khi va hnah chuah a hau ti lo. Mah sining zong ah lung a tling. Cucaah a ti cu hi Samuel Samuel cauk pakhatnak a ngan pahnih a hme pasarih ah Bawipa nih a paamter tawn hna i a rumter tawn hna. A ṭhumh tawn hna i a hlorh zong a hlorh tawn hna. Eh, kan Laimi kip nih Pu Van Ṭhio cu tamrah seh kan i uang tuk le anih zong mi piangthar si kaw. Kei cu ka nu thlacamnak le kan nu thlacamnak le ka pi le ka pu thlacamnak le Pathian thawng in si ko a ti ko. Sihmanhseh herh si ahcun kha ruah lo piah khut khet a van tlak hna le an lo rup. Minung cu hi si. Cucaah cun a rum kan timi hna zong khi Bawipa nih ka chaw hi zat keng hna seh tiah a phawtmi hna si ti khin hmuhpiak hna hmanh na hngal lem hna la lo. Nanmah lak zongah mirum deuh hlei nan um maw? Kan thei hna lo hi kei cu. Indianapolis ah khin anih cu rum deuh, anih cu rum lo deuh timi nan um maw? A vang rum deuhmi nih kan nih chung cu kan rum ti phun in nan um maw? A rum deuh nih uah hlah usih. Sifak deuh nih kan tha chia hlah seh. Bawipa nih dawh a kan phawt cio mi a si ko cu. Kan lungking ko seh. Pakhat pa nih thlantang ah saral buai rat lio ah hin a hong ngai ve tawn cu. Pa nih lian pa hoi ral buai bantuk khin cun biachim thiam ning la pastor hi ka tuan ve men hnga ei ti cu. Pathian kaw le au zong a tuak ve ba. Aye. Hi ti chim zong a lungpim ne la lo te sim aw a thiam hlum ko na ti ma a a thiam ngam sam ei ti cu. Khozei peng fo si ko chaw in van chim u. A har tu. A har tu. Sihmanhsehlaw cu ka upa zong cu pamen lo si ko. Amah to Bible ca kan rel lo ahcun aw Tha chia tawn kan sining ah hin. Cucaah phundang ka chim la lo, aw, nihchuak capo a saih tiah ka ruat hlah u. Nu pawl, nan vale cio zong hi Pathian nih an phawtmi hna dawh a si cu. Arhe, nang zong hi meme hi an phawtmi dawh a si cu. Hi nu hi hi pa sin i ka phawt ah hin a zohkhenh khawh cem la. A dawt cem la tin dawh. Aho zong an kan ti cio cu. Kan nu hna hi Pathian nih a ka phawtmi pei si cu. Ai dawh le dawh lo cu va um ko seh. Nuza bak zaṭhio cu a hrut tuk le hi bantuk nupi tal hi nei selaw hawi hmai ah zoh rem deuh la ti le a van ka phawt ve mi si cu. Cuta cun thla a ka campiak lawng si lo, atu le tu hi nun a ka chimh cu. Kha bong na ka kan herh tuk cu. Kei hna cu ka ti tawn, Malaysia pastor ka ṭuan lio zongah nan ka ngaihthiam la iangpar pa. Kei cu ngakṭah ka si. Lai phung umi a ṭhangmi ka si. Khrihfa innchungkhar ah ṭhangmi ka si lo. Lian Lian nu hi a pa hi Khrihfabu a dirhtu zong a u hen si le Khrihfa innchungkhar ah a rak ṭhangmi si le kai van ṭha tuk. Cucaah kan nih pastor te chung zong si lomi Khrihfa innchungkhar i ṭhang bal lomi cu aw pastor kan ṭuan zongah hawi kan tluk bal lo. Nan ka ngaihthiam la ka ti. Iangpar pa zong iangpar pa ka timi cu khi Pu Za Tlung kha. A si hrim Lian Lian pa nangmah lawng nih ni ti lo. Reverend Ngun Awi zong nih Thlantlang i rak ṭuan lio ah nangmah bantuk tein a ti ve a ti. Kan nupi le kan vale hna zong hi Bawipa nih a kan pekmi an si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Co seh a timi an si. Kan co lo tuk dingmi cu pek a kan tim hrim hrim lo. Tlangpi ah ka naupa Thawng Zel um le hawi tuk lo si. Dim dim pa nih cun a hngalh tuk la. Thawng Zel ka ṭha tein na van hngal maw? Aw, Kawl hngak em si cu aw. Tlangpi nu dawh cem hi nupi a duh ve cu. A co khawhnak hnga ding ah hin rawl sau tuk ei lo le um le a der viar cu. A co bal ding zong si lo cu. Zan ṭim lai hna biakinn chungah a lut le lungtum bak an pulpit vei ṭuang a den cu. Ziah thawng te pulpit hna lung in na den ka ti le ka thlacamnak hi Pathian nih van thei selaw a uar tukmi nu cu min ka philh cu khi nu lungthin ah khin kung kung tiah Pathian nih cum selaw ka duh seh ka ti ei ti cu. An duh bal la lo. Hi bantuk in a um ahcun tangka zong kan ṭhen ti la lo. Nun Lian zong nih motor ka cawkpiak la an ti le an cawkpiak la lo ka ti le si maw ti le aw ti ai let cu. Minung hi Bawipa nih a kan hngalh tuk ruangah Samuel chimmi ka van rel rih la. Bawipa nih a pamter tawn hna, a rumter tawn hna, a ṭhumh tawn hna i a hlerh zong a hlorh zong a hlorh tawn hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu si Pathian thil ti ning cu. A palinak ah kan hngalh rih ding herh bak mi cu kannih cu Pathian chawkengtu kan rian hi kan hngalh hrimhrim a hau. Chawkengtu ti cu a olnak bik cun Genesis 33 19 kan rel tikah inn zohtu tinak a si. Inn zohtu tinak. Joseph nih khan vuanci choh a si tikah inn zohtu a nei. Khakha inn zohtu timi hi chawkengtu ti he ai tlaimi bak a si. Asilole Luke a ngan 16 a hme pahnih i thilri zohkhenhtu tiah Jesuh nih a timi khi steward timi cu si. Cu hna an rian cu stewardship kan ti. Cuta cun nannih kannih cu Pathian chawkengtu kan si ko. Le thilri zohkhenhtu asilole chawkengtu nih a tlinh dingmi dirhmun pawl, qualities of steward. Steward hna an quality a zi a chin cu zei pawl khan si rang nawn tein ka van chim hmanh la. Pakhatnak, zumhtlakmi a si la. Chawkengtu cu zumhtlakmi a si la. Mu. Faithfulness a nei la. Mathai 25 21 ah salṭha zumh salṭha zumh awk tlak sal tiah fanghra a pekmi pa nih fangkul a va chuah tikah khan salṭha zumh awk tlak sal na si a ti. Luk 16 a hme pahra zongah thil hme tiah zumh tlak a simi cu thil ngan zongah zumh awk tlak an si tawn. Jesuh bia. Thil fa te ah zumh awk tlak a simi cu thil ngan zongah zumh awk tlak an si tawn a ti. Cucaah Paul zong nih Korin kuat khat a ngan pali a hme pahnih ah thil kan fialmi a rian biapi bik cu a bawipa cung i zumh awk tlak te um kha a si. Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pek piak ko seh. Zaangfahnak tein ka zul ta ko u. Thil kan fialmi a rian biapi bik cu Bawipa sin i zumh awk tlak te i um kha a si. Zumh tlak kan si maw? Thil kengtu Bawipa ta thil kengtu dawh na si cu. Pahnihnak a quality pahnihnak chawleh thal a thiammi a si la. Mathai 25 16 bak ah ti ko kha. Zei ruang ah dah ka tangka hi chawlehnak ah na rak hman i na karhter lo ti. Kan neihmi a tlawm ah a tam ah leh thiam a hau. Chawleh bantukin Bawipa nih ka pekmi hna hi letthal hna seh ti a duh. Tangka kong in cu um rih seh. Kan aw a ṭha kan timi hmanh hi mu Bawipa ca kan hman lo ahcun a tla riahmah ko. Hlasak kan thiammi hna hi kan sak lo ahcun kan thiam kho lo. Guitar tum hna ka rak thiam tuk, a chuk blik bak in ka lit khawh ka timi ka lit kho nai sai ti lo. Zei ruangah ka hmang lo te. Quality ngei lo maw? Ngei, Bawipa nih a ka pek. Guitar tum cu keimah tawk cun kan chan lai ah kanmah Halkha lei ah cun ngun thawng le keimah kan thiam bik. Nain atu ka hman lo a tlau ka hman lonak a rau cang le ka hman lo te ka let thal ti lo le kan nu nih guitar ka tum hla ka sala ti hmanh ah hin ka kut a fak le ai ziak ti lo. Cucu si. Cun a bawipa caah ka ṭuan ti lungput a ngeih a hau. Bible cacang tampi ka kau manh ti dah lo. Kolosa a ngan pathum, a hme pathum. Bawipa caah ka ṭuan ti lungput neih bak cu Pathian nih a duh tuk. Cun chawkengtu cu palinak midang cungah zaangfahnak a ngeimi si lai. Kan Bawipa Jesuh cu midang cungah zawnruahnak le zaangfahnak a ngei zungzal. Kannih zong kan thiamnak hmangin, kan ṭhawnnak hmangin, kan caan zong hmangin, kan chawva zong hmangin midang cungah zaangfahnak ngeimi kan si lai. Herh ahcun nuhmei ngakṭah ca kan caan kan pek lai. Khrihfabu ca kan caan kan pek la. Kan thiamnak kan pek la. Kan chawva zong kan pek la. Minung thong nga rawl a dangh hna nak kong ah khan kha Mathai nih zei a ti? Jesuh nih mi runpi a hmuh hna ah khan a zaang an fak tuk a ti ko kha. Zaangfahnak kan ngei maw? Zaangfahnak kan ngei maw? Kan chokengtu nih hin midang cungah zaangfahnak kan ngeih lo ahcun a ṭha bak lo. Panganak, a tinvo i a lung hna a ngammi a si la. Bawipa nih a phawtmi kong te ah, a neihchiah kong te ah, a thiamnak kong te ah, a talent te ah a lung a tlingmi a si la. Kan pa Steven pa nih a rak ka chimhmi ka philh kho lo. Ṭhio ah, kei cu ṭhio ah ka ti cu, ṭhio ah. Ka no deuh lio te tlangpi ka um lio ah hin Khrihfabu ca ka san tlaihcemnak cu mei inn van awk zong an rak nei lo le a ti cu. Far van hi ka rian ah kai chiah. Khakha ka ti khawh tawk te si. A ti a rak ka chimh bak mi. Saral buai nih a ka chimh ve. Siata ka rak um lio ah hin kawi lian pa. Kei ka rian cu hlacak ah si ti. Hlacak ah a sunglawi tuk dah aw. Kan tinvo, kan thiamnak zawn i lungthin a thiammi hi Paul nih herh ahcun sifah ka thiam, rum ka thiam, ṭam ka thiam, khim ka thiam a ti kha. A zeilei kop a zeilei paoh ah lungsin hnangam te nun ka thiam a ti kha. Cun kan sining ah, kan neih ah, kan kenmi ah lungtlin bak a hau. Cun paruknak ah ahodah ka rian? Whom he serve? Ahodah ka rian? Ti i hngalh a hau. Minung kan si tik paoh ah hin Pathian rian hi dawh kan rian a si cu. Pathian dawh kan rian cu. Jesuh nih a ratnak ko ka chim ah khan kei cu a ti ko. Vei ah mi nih ka rian ka ṭuan piak hna seh tiah ka ra lo. Mi tampi an rian ṭuan piak ah ka ra a ti. Jesuh zultu hna kan rian zong Jesuh bantukin mi tampi le Khrihfabu le a bik in Bawipa caah rian ṭuantu kan si. Mi riantu kan si ti kha kan lung bak nih i put ding si aw. Lian lian te cha ta a min ka chim dah lo mi pa pakhat ka uar tuk. Annih cu kan i pumh kip ah rawl ei ṭi si. Zarai pu min si ca. Rawl ei khim paoh ah cu pa cu hlawmtam hi a thenh zungzal. Kan eimi vialte hi pung ah a rawn dih. Ka uar tuk. Nungak sining ka helh bak la. Kha bantuk ka Bawipa nih duh hna cu. Chongeitu le chokektu hna nih cun cu bantuk lungput kan neih hau i Bawipa rian pei ka ṭuan cu ti. Jesuh nih zeiti Matthai paruk 24 ah Bawipa nih rian cu nan ṭuan kho bak lo ti kha. A chim duhmi cu keimah hi ka rian u. Tangka le Satan hi nan bawi an si lo ti khi a chim duhmi a si. Cun pasarihnak Pathian nih cazin a ka chek te la ti philh bak lo ding. Luk a ngan 16 a hme pakhat pahnih khi zoh hmanh u. Thil zohkhenhtu pa kha thil neitu pa nih thil zohkhenhtu pa kha a nawn nok e na chawva ti thawng a theih tikah ra cazin van pu na cazin ka chek la ti. Tuzan i rami vialte hna zumtu hna cazin chek te lo ding a manai rua. Vawlei cungah na cazin an in chek lo zongah van lei in chek na si te la. Kei hi sayin sit timi lo ngan si se sin si zong au ka tha kum riat ka tuan. Zung kan chek hna. Cozah nih phaisa an pekmi hna ningcang teng an hmang maw ti kan chek le. Zaṭhio le party pawl zung an chek cang lai e an ti ahcun an kan ṭih tuk te. An ṭih te. Miding nih cun an kan ṭih lo. Saci ungmawng te hna bantuk nih cun an kan ṭih lo. Calo mikuruk bual peng khol ka uar tuk mi cu mikuruk ti nei mi hi cu mikuruk bawi pawl nih cun an zung cazin kan chek lai ding mi hi an kan ṭih tuk. Cu hmanh ah sopum thang bik cu a thiam zong a thiam, a fel zong a fel le Nun Lian pa tuk tan kan kan zung chek tikah sopum thang bik ai tel la maw ti ai tel la ka ti cang ahcun thang bik hi cu a khep kha tuk ah bialo kan si an ti ko cu. Kan Pathian cu thang bik nakin a strict deuh. Tuzan caan thong thei u nan lawi pa. Oh! Van lei nih dah cazin an ka chek te lai e ti hi. Kha kha philh bak lo ding. Kha donghnak lei kap kan phan cang. Panganak Pathian chokengtu kan si ti i i hngalh cu mu. Sungh le zatlak ton tikah hin tuar a nuam deuh ving nan lung fiang maw? Pathian chokengtu pei ka si cu ti fiang te hngalh ahcun sungh le zatlak ton tikah tuar a nem tuk ai dang tuk. E sermon pakhat a si nain biatlang thum li lawng ka chim la. Job kha tuak hmanh u. A sunghmi kha zeizat dah a si? Satan mi ṭhalo pa ruangah Job tu thong sarih a sung. Kalauk thong thum a sung. Cawtum tuah zanga a sung. Sinum tampi a sung. A fapa pasarih, a fanu pathum an thi. Ah, vawlei cung i sung ah hin amak le suk taktak a si. Suk taktak a si. Amak tu. Van ruat ko hmanh a rum tuk ning hi. Kan pa Steven pa ṭhiam nih a ka chimhmi cu peng pakhat ah kan tlawng le an khua chuncaw ko le an khua min zong a vai ah amah zong nih chim lo ka chim ve la lo. Chuncaw kan ei le inn lian nawn pia tarpa um le nan inn ah chuncaw kan ei la ti ei u ei u ti le kan ei pah khan bia kan hal ti cu nan khua ho tharum bik hnga kan ti le sam thih ping kan rak nei kho hi pa cing pa hna ca theih tuk la cu thih ping kha thih ping hin a sam ai ai hriat le a hrik hi a tla le a deh pah hin kan khua kan khua pa a rum cem maw aw cu. Cucu sela a ti le zeizat thla a ngeih kan ti le sia bak pariat a nei. Vawlei cungah a rum cem a sela a ti ti cu. Van theih lo hrat ahcun an khua i seriat ngeimi dawh vawlei cung mirum cem ah a rel cu. Anih cu Laiphung um si tikah Job te hna an rum ning zong a rak hngal bal lo. Job te hna an rum tuk ning. Sihmanhseh a vang sungh zatak tikah khan a zei paoh hi Bawipa sinin a rami si ti a halmi pa si caah zeitin dah ti kha zeitin dah ti kha Bawipa nih a ka pek i zeiti Bawipa nih kai lawm tuk ee nan nih bu cu Bible ca cu nan rak men men pah lo. Bawipa nih a pek a ka pek i Bawipa nih a lak ṭha. A tuar zia a thia. Atu hin minung tampi nih kha chim ding ka cu mu ka cun ol nan thinlung cun a har taktak mi a si nan ti cio ko lo maw? Zei ruangah fawh a har? Bawipa nih a ka pekmi si Bawipa nih a lak ti lei khan kan tuak kho lo. Kan ta rumro kan ruah caah a si. Cu ruangah hin veikhat cu mipa pakhat nih rang ai cit va tli le Methodist founder Pathian mi hman John Wesley kha a va auh. Mr. Wesley, Mr. Wesley, thil ṭih nung thawng chia taktak thil cang ai e. Zei a van ti le na inn kha a ciam dih a ti ko. A mak tuk caw. Na inn a kaang le ciam dih ti cu a tuar har ding tuk dawh si cu. Pathian minung kan ti cu a vang kun le khua a van i ruat le John Wesley nih a lehmi cu zeitin thla ti tiah cu na inn kha a ciam dih a kaang dih a van ti tikah cun Wesley nih khan a si lo Bawipa inn tu ciam lakin a kangh a si. Kei cu Bawipa nih Bawipa inn a kangh caah khan ka rian pakhat a zor tinak a si a ti daih ko cu. Ka inn a si lo, Bawipa inn a si. Ka rian pakhat a zorter. Inn ka neih ti lo ahcun heh tiah zohkhenh ding pakhat a zor deuh. A ti cu ka van a ti ter ah hin ah thlarau i telpi lo ahcun a ti ti khawh ding si lo. Tunai ah hin Pathian nih thihnak in cancer i a ka khamh lawng si lo. Motor accident fak tuk kan tong. Zapi zong nan thei lem la lo. Siangkhu le pa uk le keimah le kan nu le ka fanu le pahnih total loss ṭha a si. Oh, a va fak ve. Ka ti ko nak hin e zoom tu kan si. A herh lo ah hi thil zong hi a tlunter la lo. Ka ti le rak hrin ṭhan bak hlah ning. Ka ngaih hi a chia tuk la. Zei ruangah an motor zong cu ka fanu le ta zong cu Germany tuahmi kha si ko. A ṭha tuk hringhran mi kan nih chung caah a si tikah a pam tuk. Sihmanhseh tuar khawhnak in khawhnak a kan petu hi Bawipa kan Pathian a si. Nan nih lei cu motor total loss te hna zong nan zei poi lo hi. Kan cawk la la ban nan ti le nan zei te poi la lo. Si John Wesley hna cu a tuak ko cu. E Bawipa ta si na pal. Bawipa inn a kang. Ka rian pakhat a zaang deuh tinak a si a ti mai ko. Khakha Pathian cakengtu ṭha nih cun biatak tein kan i cawn ding bak a si timi a donghnak Pathian cakengtu ka si ti ai hngal lomi mirum hrut pa kong in ka donghter lai. Pathian chawkengtu ka si ti ai hngal lomi mirum pa Luk a ngan 16 a hme 16 in 20 ka rah mu. Kha pa kong kha nan rel lengmang nan theih tawnmi kha a tawinak in ka van la hmanh la. A vui ngaingai mi lo pakhat a ngei. Kha tikah amah te nih a lo a zoh tikah a vui tuk tikah khan zeitindah thil tete kha khua a ruah ti ahcun bia a chim ti ahcun ka rawl vialte hi zeitindah ka tuah ah a ṭhat hnga a van ti le amah le amah ai let ah hi ka tuah lai ka rawl ruk ka ṭheh lai i amah nak ngan ka sak lai cun cu ka ah ka rawl le ka thilri dang vialte ka chiah hna lai. Khan keimah le keimah cu mi vanṭha pa kum tampi caah a za in thil ṭha vialte na ngei cang. Cucaah nuam tein um ko cang. Ei law ding law i nuam ko ka ti lai a ti. Zoh hmanh u hi pa hi. Hi ka Bible ca ka va rel hmanh u. Kan Lai holh i ka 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 ti a hmanmi hi vei hlei khat bak a hman. Ka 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 ti mai ai vei hlei khat bak a hman. Keimah ti hi vei hnih a hman. Culei ka bi fana cun vei hlei thum a hman. A bia ah siseh, a ruahnak ah siseh, Bawipa hi a telh in a telh lo. A telh bak in a telh lo. Ne a pe lo. Khati a van ti thlu thlu tlawmpal bak ah rau lo te ah Pathian bia a sinah a phan. Zeitindah Bawipa nih van ti? Mihrut pa, tu zan hrimhrim ah hin na nunnak cu an in lak piak a hau lai. Cucaah nangmah ca i nai khonmi thilri vialte hi aho nih dah a co kun lai ti daih ko. Luk a ngan 12 pakul ah mihrut pa thou fool tuzan chan ai pumi hna lakah mihrut nan um maw? Mirum hrut nan um maw? Laimi hin mirum hrut an tam tuk. Cu man ah Thantlang peng le Halkha peng ko an tam khun. Bawi hrut, mirum hrut, mihrut a ti bak ko. Mihrut pa a ti ko. Mihrut ti hi nan duh cio maw? Minung nih an kan ti cu poi lo. Kei zong ka hrin ṭhan lio ah hin mihrut an ka ti. Thlantlang an ka ti. Ka khual ka tlawnnak zong an ka ti. Kan khua zong an ka ti. Ka pa bual, ka pa u, amah cu zuding, zuri, cu hmanh nih deh lo kal pah hin kan nih cu kan zathiau MFC a awng an ti le cozah rian a tuan le bawi a tuan kan ti le tunai te ah khan Sailing nih a va pian tharter an ti le kan nih chung cu kan lo ko ei ti cu a zei zu tama sia thum hrawng vok khat hrawng a neimi te hna nih mihrut hei ka ti ve cu amah a hruh hmanh ai thei lo cu asa a van a ṭha a donghnak ah keimah phungchimnak lila in a hrin ṭhan le keimah lila nih tipil ka pek. Hi pa mihrut a ti hi zei ruangah a fawh? A ngeihmi kha amah ta a rel. Pakhatnak. Pahnihnak, a herhnak ah a chawkenmi kha hman a tim lo. Amah nih ei le din dih a timh. Holh cia ning ka chim la aw. A neihmi vialte kha a ek ah canter viar a timh. Non ah amah nih ei din viar a tim. Nuhmui bawmh ding a tim lo, ngakṭah bawmh ding a tim lo, Pathian ca pek a tim lo. Cun a pathumnak zei ruang dah mihrut a si? Kum tampi ca lawng a ruat i zungzal ca a ruat lo. Nannih Khrihfabu chung zong ah hin ka lung chung in ka phang. Zungzal ca ruat lo i kum tampi ca American ram nunnak ca lawng a ruatmi nan um ahcun nan var chia tuk. Kum tampi ca nakin zungzal ca a biapi deuh. Hallelujah. Kum tampi ca nung u. Pe u, ṭuan u. Cun chaw le va i rum hi mi van ṭha thluachuah a hmumi ah a rel. A herh tikah phaisa kong cu kan chim ṭhan la cu. Laimi nih cun mi van ṭha, mi thluachuak nan timi paoh hi mi rum rengkai paoh hi thluachuah nan ti. A sin nai sai lo. A si phit lo. Chaw le vai rum hi mi van ṭha ai rel cu. Cun a ruahmi le a khanmi kong ah khan Pathian a sawm bak a tim lo. Bawipa, zeitindah kan thangṭhat la? Hi zat hi kan pek la. Hi zat hi kan khua ca, hi zat hi mihar ca, nuhmui ca, ngakṭah ca ti hi a telh lomi pa si. Nannih zong ram nuam le ram ṭha nan um ko zongah nangmah ca lawng i a nungmi pa na si ahcun you are a fool. Kum tampi ca lawng a buaipi zungzal ca a tuak lomi cu mihrut hmanh ah hrutpi nan si. Kha pakua hlan deuh ah khan mak herhmi si caah kha vial khan siseh law hla fung khat kai thim la a dongh tiang kha keimah vei ding ti si ko lo mu 322 kai thim. Maw Bawi Jesuh ka thlarau nih nangmah chung lawng te ah saupi ka kawl lungdaihnak ka ti kha hong kan sakpi u law tuzan caan a bia kan theihmi Bawipa nih thluachuahnak kan piak piak ko seh. Amen.